Shalom. Selamat hari Minggu di hita saluhutna. Di hamuna manami nanami nahina holongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Naing mulatama par mingguata di bagasan Ariano. Adorak sota mulai tapararima rohadoho pikirata. Jumolo mahita martang yang nahohom. Amin. Hamu dengan saha persiaon di bagasan Yesus Kristus. Taraon ma rohata tu debata naung papatarhon holong nai tu hita. Tapuji ma ibana di bagasan lasni roha. Tapangiar ma suarata memuji guarna. Marede mahita sian bukede nomor 14 ayat 1 sahat rodi ayat 2. Dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot guar ni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Sai pabotohonomu do tuau dalan hangoluan. Gokdo las ni roha diadopan ni bohim. Aka hasudungan ni roha do di siamumu saleleng ni lelengna. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargugu nasohatu dosan. Nama dok mauliate dohami tuho ala di papatar hodo Tuhan. Tuhan kasih pelebegu, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya si roham, saya payan ma dihami rodi pinoparnami barita naulii. Jala pararat mai tu saluhut bangso. Asa bisar sodar ni hasang apemi, dohut diaka nahudul diha holomon. Dohot na nilingguman ni hamatean marhite-hite anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede hitasian buku Eden nomor 75 ayat 1. Nau bisa do panundangi nama kata sisa sude. Naolo marsinona sondangan dosa sude nani
Tangihon hamuma patik ni debata di mingguta sadarion. Ima natar surat di sada Yohanes 4 ayat 10 sada songonon maridok desi. Hamu aka haholongan. Anggo songoni holong ni roha ni debata di hita. Tamama nang hita masih haholongan. Ido sahatna atong rap mangidugugu mahita sian Tuhan debata laho mangulahon naho bar tu patik nai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bar tu patik mi. Amen. Marede hita sian buku ede nomor 420 sada ayat sada saat rodi ayat 2. Potima dosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugu naso hatu dosan jara amanami. Huju hamido guarmu nabadiai ala natargugut hami marningot dosanami. Sai marasini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabijolma ala ni hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangon dihon hami. Asi maroham dihami. Sai patok tong ma dihami roha hamalateon tuho. O to di parbadia. Pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit binain ni dosa nami. Roh maho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lo maniroham. Hodo parhitean ni nasa asini roha, sayunang tulak hami, say tangihon mahami, hu ali debata, ama anak dohoto di parbadia. Amen. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa.
Roma hamu tuau asa mangolu to dimuna nina Tuhan Jehovah. Tung sura rarado samuna songon abit punga dap botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasuba gabe songon hapas domuse. Hasangapun madi debata nadigijang. Amen. Maredehita sian buku eden nomor 467 ayat sada. Hatani debata turpuk epistel di hari mingguan tersurat di sada Korin 10 tolu mamukasian ayat sada saat roh di ayat tolu tajahama marsore-sore. Tung surah huhatahon aka parhatan ni jolma nang suru-suru ape anggoso parholong ni roha au naung songon hangsa do au nama kuling-kuling jala songon ogung nama ruolol. Jalatung surah hubasa-basahon saluhut artaku, jala hupasahat dagiku, asa ditutung, tung naso margunai diau, anggo so parholong ni roha au. Ima sahatna, martuado akan natumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Maredehita sian buku eden nomor 640 ayat sada saat rodi ayat 2. Nago kasih roha doho tolongoni bai malua kami hatahu tani lehoto di haholongon tu parohana Tahatidakom ma haporseau tai songon nahinatidakon ni dongata sa haporseau di sadok pertibion rap mahitamadok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu nasuhatu dosan na tumapalangit dohotano au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si ato di parbadia adoran sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit
di panguhuman ni silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mula mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun di bata jahuba, amanai pargogo na suhatu dosani, di sima ibana pamamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au persea ditodi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen aka nabadia, doh dihasisani dosa, doh dihatai nama dok, mula mangolu sogot daging ni halak naung mate, doh dihangoluan na sora suda. Amen. Tapi kema titik namasa do naneng pamasao di huriata di bagasan saminggon. Horas madihita. Horas. Odolan nititing Minggu tanggal 30 Januari 2022. Naparjolo pelayanan. Goarne Minggu tasadarion ima Minggu paupaton dung Epipanyas. Dijou lao makaholongi atau dipanggil untuk mengasihi. Napaduahon titing pembatalan pamasumasuan. Hobar tu surat pembatasan surat pertupolon dohot pamasumasuan. Sian keluarga J Pasaribu SIP Boru Hutapea. Sian Oek Lubang Buaya, ia rencana pamasumasuan ni Godfrey Bonardo Saragi, anak ni Amata Juli G Saragi, tubuninata Situa Mangadu Triwati Borhutagaol, ruas ni gereja GKPS Depok, Resort Depok, dohot Oroana, Fendi Maria Christine Boru Pasaribu, Boru ni Amata John Pasaribu SIP, tubuninata Irista Nauma Borhutapea, ruas ni HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati, dibatalhon. Hobar tusi titing perjolo Minggu tanggal 16 Januari 2022, doho titing paduahon Minggu tanggal 27 Januari 2022 dibatalhon. Tatangakon mah asa dipasu-pasu Tuhan keluarga. Napatuluhon padidion nabadia. Di hari Minggu tanggal 6 Februari 2022, di parmingguan pukul siawip, patupaon ni huriata do padidion nabadia tuyanakon ni huriata. Perguruan tunatoras di patupa hari Jumat tanggal 4 Februari 2022 pukul 10 di ruang konsistori. Laos dibuan mas surat pengantar sianwik situawik, surat pernikahan dohot fotokopi akta lahir nidak danaki. Paduahon pelayanan koinonia. Naparjolo launching orientasi pelayanan HKBP tahun 2022 manang tahun kesehatian. Di hari Minggu nanengro tanggal 30 Februari 2022 di parmingguan pukul siawip patupau ni huriata do panorangion taringot orientasi pelayanan HKBP tahun 2022 tahun kesehatian. Napaduahon ruas nataba. Mamuka sadarion Minggu tanggal 30 Januari 2022 tajalo doga beruas ni HKBP Keramat Jati ima keluarga Ipandes Doli Parulian Simamora Inatai Tri Karunia El Borusila Sibuya Nabaru Marhasohotan inganan nasida nuaing diwik rambutan 2. Napatuluhon ruas napida. Mamuka sadarion Minggu tanggal 30 Januari 2022 nunga pida huria ima keluarga Nyonya Marulak Manik Nursita Borusitumorang Sianwik Parserahan. Pida tu HKBP Pakamraya Selatan Resort Pematang Cengkring Distrik 19 Distrik 14 Tebing Tinggi Deli. Napatuluhon pelayanan diakonia. Perjolo ulang tahun napapitupuluhon.
Hobar tu program kerja dohot anggaran HKBP Keramat Jati 2022 sadarion Minggu tanggal 30 Januari 2022 duk sidung Majahati Ting di parmingguan pukul 6 WIB pasahatot tama nga di pasaha maulos tadalas ni rohata laho makamoletehon pasu-pasu ni debata teruas ni huriata ima nyonya hasibuan boru 5 juta naboho umurna 70 tahun. Nah di tanggal 24 Januari 2022 Sianwik BS Taman Harapan. Nah paduahon barita namoding. Nunga jumolo marujung ngolu na di hari Kamis tanggal 27 Januari 2022 Ima Seliana boru padiangan umur 82 tahun. Manang nyonya si tuaha hutagalung Sianwik si jantung pasar rebo tatangi akon ma keluarga na tininggal honna asa tibu tarapul rohana sida na paupaton lain-lain na perjolo sermon perhalado di hari Selasa tanggal 2 Februari 2022 sermon perhalado HKBP Keramat Jati masuk pukul 10.30 WIB duk sermon udutata marapo nani uluhon ni Pendeta Resort HKBP Keramat Jati pinangido ma tu sude perhalado partohonan asaria madohoti kegiatane titingon ma undangan resmi tu sude perhalado na paduahon vaksinasi booster na pinatupan ni HKBP Distrik Walu DKI Jakarta boy tajaha nadong di warta jemaat na patuluhon panitia pembangunan hobar tu hasil rapot huria tanggal 15 Januari 2022 panitia pembangunan mangulahon ima mabuat manang membangun sarana lift paduahon merenovasi doho memperluas ruang konsistori mapatuluhon membuat membahen ruang kantor Pangulan Nagoktiki dohot kantor dewan atau MPA napaupaton membuat manang membahen ruang badan audit doho perluasan ruang musik bagian napaupaton amplop di parade huriata do amplop lux bahen inganan ni pelean sada A, sada B, sada amplop si pasahaton adorang sojamita pelean paduahon ima tu kategorial sekolah minggu pusat pasahaton tujolo dung sidung jamita asa tajaga ma amplopi asa boy muse pakota tu minggu berikutna akan aso dijahaho dititing tajaha ma di lembaran nadong di hitabe songonima saha ni titing di minggu ta sadarion horas. Maredehita sian buku eden nomor 212 mamuka sian ayat sada uhut papungu pelean sada A dohot sada B.
ni di batana sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti hati-hati dot pikiran huna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Shalom madhita saluhutna huriani tuhata na huaholongi di bagasan Yesus Kristus tabuka mabibelta asa tajaha turpuk jamita di mingguta sedarion imana tersurat di buku panurirang Jeremia bindu sada mamuka maisian ayat 4 1 ayat 10 hujama dihita jala tapayut hiutma di bagasan rohat tabi. Jadi na Roma hata ni Jehoba tuau mandok songonon. Tagan so hujadihon dopeho di bortian nunga hutanda hiako jala tagan so ruar dopeho sian apuan ni natorasmu nunga hupa badiai hiako hupa bakit ho gabe panurirang tu akka bangso. Dungini kuma. Yale Tuhan Jehovah idama dakubo to makatai aina bajar dope au. Jadi nina Jehovah mandok au unang dok na bajar dope au. Ai manang tu dia peho husuru ikon tu si holau. Jala manang aha hutonahon tuho ikon ido hatanonmu. Una koma biar maradopun nasida. Ai sayau dodonganmu paluarko ninna Jehovah. Dungi di patol-tol Jehovah matanganna jala di jama pemangaku jala ninna Jehovah mandokau. Idama nunga saat hulehon akka hataku tu bagasan pamanganmu. Idama huba bakito sadarion mangaranapi akka bangso dohot akka harajaun. Lamangurati dohot maniapon, mangago dohot mangaloha, paulihon dohot manuan, ima sahatna. Huriani tuhata minggu pau paton dung Epipanias. Onma nadidok hatani debata. Naim papatarhon tu hita ruas tu akana porsea tu sudejolma dakolan sahali ibana papatarhon taringot hadirion nidi ibana sebagai debata 4 hali jalan paupaton ma di mingguta sedarion Tuhan menyatakan kemahakuasaannya, Tuhan menyatakan jati dirinya, Tuhan menyatakan sifat dan karakter Allah di hadapan semua orang. Jala dakolan tu sude jolma secara jumlah kuantitas alai di papatar debatado dirina tu sada jolma ima turpukta sadarion terungkap ma songundia cara ni debata lau pasahaton hatana tonana ima ditiki dijo Jeremia Bajardo pebana asa gabe panurirang di tonga-tonga ni bangso tiki. Hal na menarik mulut tabering di bagasan trupuko na manginang do sude akayana konami na dohot marminggu do tami di bagasan sedarion. Hal yang menarik adalah ada suatu tugas ulaon di pasahat debata tu sada jolma na marguar Jeremia. Tugas. Alai dang dope di pasak Tuhani asa mananda si Jeremia taringot tu debatana na disomba jalan na dipuji ibana ala memang biar do rohani si Jeremia on mernida debata. Molo sapala nunga makuling debata makatai debata tu tano on dianggap doi bahwa itu punya pesan yang mutlak harus dilakukan dan dilaksanakan. Apalagi masa tu ibana, pemanggilan, panjon, doh sekaligus pemilihan.
Jadi dakolan holan di jo ibana. Di jo dungi dipilit. Dakolan dipilit tibana. Sian torop ni jolma, sian torop ni bawa tiki. Tetapi Allah menyatakan, aku memanggil engkau dan sekaligus aku memilih engkau menjadi nabi. Panurirang di tonga-tonga ni bangso di tiki. Ale pertanyaan dihita. Buasa songoni menarikna jala seriusna debata patorakon taringo sakapna tu si Jeremia. Dalam arti pada saat itu seorang laki-laki yang masih berumur 17 tahun tikin yang diojakkon di bana gabe panurirang. Memang ikon harus hati-hati do Tuhan, ikon membain sada bahasana sederhana do debata asa boy tarjalo sada bawa na berumur 17 tahun. Karena pada saat itu usia Jeremia sangat mudah sekali. Bayakon mamanginang seorang yang berumur 17 tahun diajak untuk berbicara hal yang serius. Diajak berbicara tentang tugas panggilan. Diajak untuk melaksanakan tugas yang sangat mulia. Pemikiran manusia seorang laki-laki yang berumur 17 tahun belum sampai akalnya di situ. Tabayakon mamoladong boruta anak ta marumur 17 tahun manang pau pumuna manginang umur 17 tahun masih dia pikirkan bagaimana untuk hidup bersahabat, memiliki sahabat sebanyak-banyaknya dan ingin berkarya dan ingin berkreasi. Alai langsung do di leon debata tu ibana tugas na luar biasa, tanggung jawab na luar biasa. Di sima molotabereng di son Jeremia menyampaikan rasanya secara jujur dan benar. Dang di alo debata alai di pasar di mana do hadirionna sebagai jolma, sebagai manusia, sebagai laki-laki yang sederhana. Bohado caraku gabe panurirang au Tuhan. Di dalam keberadaanku umurku 17 tahun makanya do ibana son bazar do peau. Takku boto mangulaoni. Ai mamereng amokku dodo inokku mabiar. Apalagi ma berhadapan doho sude bangso. Dalam memang keadaan waktu itu adalah banyak sekali bangsa yang jahat. Bangso barbar, bohado lau tu silau manir pasahat tontona hata ni Tuhan taringo tu seruan pertobatan. Hal yang impossible. Alai mulo tabirin di bagasan turpuko namanginang. Allah memiliki cara bahasa penyampaian dari hati ke hati, hati Allah membuka hati Jeremia supaya Jeremia membuka hatinya dungi di lehon debatama hataon tus Jeremia asa dia tusi. Songon dia macara ni debata, mari kita lihat. Didok di ayat 5. Tagan sohu jadihon dopeho di bortion. Tagan sohu jadihon dopeho di bortion. Sebelum engkau ada di rahim ibumu, aku sudah merencanakan tentang pemanggilan dan pemilihan engkau sebagai nabi. Tagan, belum lagi dia ada di rahim ibunya. Dang dope pajupang among na do inung na. Tagan dos, belum, sebelum engkau ada di rahim ibumu, Jeremia, aku sudah merencanakan itu. Terbuka ma pemikiran ibana. Asa dibutuh Jeremia. Jadi kadang-kadang amanginang kita harus bisa membahasakan
Bagaimana anak-anak kita itu bisa menerima sesuatu dari orang tuanya atau dari gurunya, sesuatu yang bisa masuk di akalnya. Bahkan di dokon di bata. Nang di bagasan bortion ni inong mupe nunga hujau ho. Nunga hupilit ho. Bahkan ketika engkau sudah terbentuk menjadi manusia di dalam rahim ibumu, aku juga telah memilih dan memanggil engkau menjadi nabi. Sebelum dan setelah sudah kutetapkan engkau menjadi seorang nabi bagi bangsa. Nah, artinya tidak ada alasan engkau bisa menolak lagi. Yang artinya kau harus menerima panggilan itu. Yang artinya engkau harus memahami bahwa engkau adalah orang yang dipilih dari sejuta orang pada saat itu. Ada keharusan dalam kalimat yang sederhana itu, Amanginang. Jadi ternyata dang ditiki dak danak jolma terjo gabe na poso ni Tuhan, dang ditiki di remaja ibana di jo Tuhan mangula-ulau ni debata, dang ditiki na poso bulung sada jolma boy melayani, manang ditiki sebagai nato rasita baru Peter jo terpilih gabe melayani, bahkan ditiki na tua be hamu Amanginang manangise pesian hitaon. Bukan ketika kita sebelum beruban dan setelah beruban sampai berkeriput daging ini, kalau Tuhan sudah memanggil dan menetapkan, dang boy tak tolak. Sedangkan sebelum terbentuk dalam rahim dan setelah terbentuk di dalam rahim, kalau Tuhan sudah memanggil satu pribadi, itu akan terjadi. Makanya songonima akan tua mandok molo di hata di loluan molo mersuru raja ikon sioluan dang boy tatulaki. Jadi pemilihan Yeremia nang pe diojakkan di mana di umur sweet 17 di dalam usia 17 tahun, tetapi Allah sudah memberikan pengertian roh di leon tondi porbadia tu Yeremia asa diukap pemikiranna pemahaman ibana taringot tu panjauan dari pamilitoni. Aku hanya menetapkan uleun tu hotohonan di bagasan usia 17 tahun alai ditiki hujoho jalau pilito dang dope di bagasan bortion ni inungmu nunga upadiri ho gabi panuriang. Ima keistimewaan panjonis Yeremia Manginang asa taingoti. Langsung dia pe berbagai cara lau mengelak si Yeremia tidak bisa. Nang alasan AHP di dokon si Yeremia bazar dopiau daku boto makatai songon dia do berhadapan dok sudah ke bangso. Ai daku boto Tuhan bazar dopi daku boto manang AHP neng upah satu nasida. Alai dokon di bata. Tiki di jama di bata apa manganna? Dungi di lehon matondi. Dokon di batama nunga sahat huleon akahataku tu bagasan pamanganmu. Aku sudah memberikan firmanku ke dalam mulutmu supaya engkau mulai pada saat itu tiki di jalhoto honani gabe pamangan ni de batama pamanganmu. Indra yang kuberikan kepadamu, mulut yang kuciptakan kuberikan kepadamu menjadi pamangan ni sada panurirang. Pamangan ni debata. Ala berisikan sudi akahata ni debata. Asa margugu ibana makatahon taringot tu pertobatan di sudi bangso. Asa margugu ibana mengajari sudi julma. Asa margugu ibana pasahaton hatiguran, hasitongan, keadilan dan kebenaran.
Karena memang pada saat itu sangat menyebab kejahatan itu merajalela. Dan orang pada saat itu tidak takut lagi kepada Tuhan. Mau lawan ape jol matiki marlomo-lomo. Bahkan menduakan Tuhan. Marporang, menindas dokana asing. Makanya Allah mempersiapkan Yeremia. Ima nadiguari amanginang bahwa Tuhan itu betul-betul memberikan panggilan itu dakolan lau mangalion holan songoni tohonani. Dakolan dia pehon tohonani. Ale dia pehon tohonani dungi dilion sahalah. Sahalah. Tu sada partohonan. Asa ditiki di jaloi bana sahalai tohonani. Disimai bandokon bahwa dia hidup hanya untuk melayani. Dia hidup untuk melayani Tuhan. Bukan melayani dunia ini dari segi kejahatan lagi. Tetapi dia harus memandang segala sesuatu sesuai dengan perspektif Allah di dalam hidupnya. Banyak kona manginang. Saya mau kita lihat ya, bagaimana cara Tuhan itu untuk membentuk manusia menjadi hamba Tuhan. Itu tidak bermain-main. Dang margait-gait di bata. Dombahin mula adong halaks naman jalo tohonanna ala dibayani sebagai pangkat di bana menambai embel-embel na sa jagar sangapi bana hati-hati. Molta Berinson, menurut perspektif sains modern, amanginang ya, coba kita lihat. Karena hal yang menarik, Molta Berin di bagasan di ayat 5 itu, ya. Di situ awal ini debata asa masuk keyakinan dalam asa di jalos Yeremia kelayakan dirinya. Orang yang tidak pede memang harus seperti itu cara menerangkannya. Di bagasan bortion ni inong mununga hubentuk hubaiko. Menurut perspektif sains modern, bagaimana cara Allah berkarya di dalam rahim seorang perempuan, seorang ibu. Ada 3 fase. Dikatakan pertama adalah fase zigot. Bagaimana Allah berkarya membentuk manusia sejak konsepsi hingga akhir minggu kedua. Allah sudah berkarya di bagasan hadirion ni Yeremia. Bahkan guarna penunga disiapon. Napaduahon didokon fase embrio. Sejak akhir minggu kedua hingga akhir bulan kedua. Allah juga berkarya untuk manusia yang dipanggil Tuhan itu. Ini masih terjadi di dalam rahim seorang ibu perempuan. Dan fase ketiga adalah fase zanin. Sejak akhir bulan kedua hingga dia dilahirkan ke dunia. Allah juga berkarya. Ketika dia dilahirkan sampai 17 tahun. Mempersiapkan itu bukan sesuatu hal yang gampang bagi Allah untuk meyakinkan Yeremia. Idombain dokonibana. Ada kata yang ditekankan Allah di sini. Una koma biar. Anong 2 kalimat di son. Una koma biar. Dunia dong hata ikon. Harus. Unang mengelak. Jangan tolak. Unang murko. Unang lari ho. Jaloma. Na ikon do. Una koma biar. Dalam arti jangan timbulkan, ciptakan alasan. Karena sudah ditetapkan. Jalan nunga dipilih tuh. Menarik bukan amanginang? Songonido di bata. Lama nopas ada jolma sebagai naposona. Jadi argado panjoni di bata tu hita. Amanginang situan nami. Argado panjoni di bata tu au. Satu mana mate au ikon hutiup doi. Songoni mahita parhalado. Jangan bermain-main.
Banyak orang yang mau, tapi Tuhan tidak panggil dia. Banyak orang yang mendondorkan namanya, dirinya lagi. Sampai berkampanye, ada yang dipilih tibana. Gabi naposo ni Tuhan. Jalaya sada jolma ala ada yang dipilih tibana sian situa sektor na gabi parhata may ibana. Ala memang dianggap do sangat luar biasa do molo tampil di loluan. Sampai marsai tibana dang terjoi bana sebagai parhalado. Ya sudahlah, asal matampil gabi raja hata may ibana. Argado panjoni di bata. Makanya Yeremia ketika dia sudah menerima itu, walaupun keterbatasannya, ketidakmampuannya, dihargai bana doi sudi. Dan margait baik bana di sini. Jalan mulut tabirin di bagasan situasion, ternyata situasi, keadaan, berbagai karakter dan sifat, kalau sudah Tuhan tetapkan, naik hata ikon, kon menjadi do. Rade hita manang sorade, alam mololunga disuruh di bata hita, ikon taulahon, siap atau tidak siap. Anak-anak kami remaja, kalau sudah Tuhan panggil kamu menjadi pelayan Tuhan, terima itu. Jangan katakan kamu tidak tahu apa-apa, karena Tuhan ketika memilih kamu, Tuhan sudah memperlengkapi kamu menjadi hambanya. Anak-anak kami naposo bulu. Molo nunga di Joho nang pe bazar hosongon si Yeremia 17 tahun. Ketika Tuhan memanggil engkau atau bidang apa, pelayanan apapun di gereja ini. Dan dimanapun sebagai pelayan masyarakat. Jangan katakan tidak bisa. Naolo doau, saya dipargogoi, Tuhan itu maau. Molo nunga di Jow, di bataho amanginang, gabe parende. Si bon puji-pujian di tonga-tonga ni punguan. Unang lari. Ay neng Roma guru kori tu jabuku. Bilang samanya ya, nak mama pergi ke pasar induk belanja, padahal martabuni di loteng. Edo konda, dangadong di sonau. Ain Roma situa ini mang rizau gabi caru situa. Padahal di belakang lui bana martabuni. Sampai tulu jom situai habis tiga gelas kopi dan keluar di bana siam pudi. Ingin menghindar, ceritanya ingin menghindar. Tapi bagaimanapun cara kita untuk menghindar, itu akan terjadi. Gudang tudus-dudusan. Rade menang sorade. Kalau Tuhan sudah panggil, harus ready, ikon siap. Dari berbagai bakat, talenta, profesi, apapun kita. Bukan hanya harus melayani di gereja ini. Melayani di tengah-tengah masyarakat. Melayani di tengah-tengah pemerintah. Melayani di instansi apapun itu yang ditetapkan Allah bagimu. Terimalah itu sebagai berkat. Pikulah itu sebagai tugas dan tanggung jawab. Imanilah itu bahwa Tuhan yang menyuruh engkau, memilih engkau dan menetapkan engkau menjadi PNS. Tuhan yang menetapkan engkau menjadi Polri. Tuhan yang menetapkan engkau menjadi TNI. Tuhan menetapkan engkau jadi pendidik, pengayom, pembawa damai dan sebagainya. Nunga tarjo hita ganup amanginang ditiki dang dope di bagasan bortion ni inongta. Di bagasan bortion ni inongta pe nunga tarjo hita. Nang pe pogosita, nang pe mora, molo nunga tarjo, terima itu. Nang pe sonari susah hita, manang sonang pe hita, molo nunga di jauh Tuhani, oloi. Manang gale hita memiliki keterbatasan, tak pikir, todo pia, udah kubo to songon dia berhadapan do jolma, dislehon tu au tugas, au, dang bohu boto, manang jago pistar hita, terima. Ikut semangat hita di sini. Manang di bagasan pardu sampai hita, kita menjadi orang jahat sekalipun, hidup
pernah hidup dalam kekelaman dunia ini. Sejahat-jahatnya, kadang kejahatan kita simpan habis-habisan supaya orang tidak tahu. Manang burjuho, ringgasso partanyang, ringgasso margareja, ringgasso di punguan, ringgasso di sosial do kena asing. Rajin atau malas, jahat atau baik, ketika Tuhan memanggilmu, oloi. Jadi idola sakwa menginang, sawati au curhat. Boy do curhat kan? Jangan namuruk mula curhat. Tiki doko bapak kau juga bi pandita mekel doang. Waduh gabi pandita semeter kotor. Itu. Gimana ya Tuhan? Padahal impian cita-citaku yang masuk USU mau. Surat kelulusan secara dari PMDK, prestasi dari raport, saya sudah terima, sudah pegang ini. Tinggal berangkat dari Gunung Sitoli menuju Medan. Maria tondiku TKI. Alai dokon bapakku, ikon gabi pandita ho, ikon borha to siatar, ikon HKBP ho. Ala bapakku kan ujui silom do, opukupe silom, mati di bagasan silom do, Islam. Jadi kami sonar na generasi Kristen. Ido tona ni bapakku tiki marsaiti banadung mat sebelum mati. Jangan ada lagi keturunanku kembali ke agama itu. Jaga. Karena hanya satu firman Tuhan yang benar-benar menyatakan hanya dia jalan menuju sorga. Tiada jalan lain. Itu membaini bana porsi gabi masuk Kristen. Kristen na pedang macam-macam. HKBP langsung sungguh. Kaya mo idokon agamam moli sukun halap tikitu ibana HKBP dan Kristen Protestan doko ibana HKBP. Jadi kona pandita HKBP maho baru. Kaya bidok do tuki marget-get do tu bapakku. Mana pak? Berin jolo au. Boy do sama pandita, ayo bera ke panditaku timbo-timbo sudi. Boy do sama nun bapak. Buhay do nomor jamita. Repo ono situ aku membain tambah musai pijakan. So konon kan diturun. Asa boy diberek kamu awa manginang. Walau dang bereng mau lo suara aku mau dibagi kamu. Tetapi kata di dokono bapakku, aku ini kan wakil Tuhan. Audo di Batam. Jadi mulu marsuru au, anggap mau Tuhan boru, gabi pandita mau. Gabi udah kutu bapakku. Oke pak, saya akan berangkat ke Siantar. Kalau saya diterima dengan testing ujian, kalau saya diterima, saya siap. Berarti itulah jalan hidupku. Ale mulu talu au, baik kon tu usu mau. Ayo dong aku sudah lau tu usu. Piga mahami adong 15 halak monang sian SMA negeri tu sana. Ke satu kebanggaan itu dulu. Ale usuk untuk ibana sebelum berangkat tahun naik Sumber Makmur kapal tongkang papan. Apa alasan bapak melihat saya menjadi seorang pendeta? Sekali lagi saya tanya. Ayo kun ibana songonon. Ulaonmu dari mulai kelas 3 SD 1 SMA parmahan doh. Sudedo di parmani ho. Emang peternak saya manginang. Jadi di rumah kami dulu di Nias sampai sekarang semua ternak saya pelihara. Mau hulian mangan ikon sip. Mau ribut dan hulian mangan. Memang tuh hodo manuk kipe sip. Diam. Mau makan diam ya. Pinah aku mau sampai 45 ekor. Diam. Kalau ribut tidak boleh makan. Sip. Bebek sudi, parpati, panangga, pelihara. Gebi gudang do tikiku disi di ubawain ma pondok-pondok disi mau marsiajar, disi mau marende, disi ma sude marmiam-miam do sudia ka. Ternaki
Oleh nima. Jadi masa remaja saya dari anak-anak sampai saya SMA di situ banyak. Sekolah, bekerja, sekolah, bekerja. Jadi dak kiau aules manang songon dia. Ai danga dong tiki alani hapo goson ni na tuai. Jadi kuni bana song. Segari permahan pinahan sip di beko apalagi manahasi. Bayak kon songon ni makepolosan ni na tuai mandok tuau. Songon sigara ni api masemangat tu lau nakko tu kapal tongkang. Borhat tu siatar. Jadi ditiki diuji awa manginang. Idokon motivasi, sudah halak menghafal motivasi. Dicari nasida ma buku-buku taringot tu motivasi. Diturun nasida ma buku-buku taringot tu motivasi. Motivasi adalah ini. Lalalala semuanya. Isukun ma pandita Dr. Rom Tampu Bolon mangolu do pesonari bapak i. Ima Dr. PL di kampus tiki. Apa motivasimu? Ho, baru sekian, baru nias. Itu kun dua baru nias. Di nias, magodang di nias dua. Udah kun masuk dia kun babaki. Mekel mana sida sude. Mekel. Dah ngadong besukun mana? Alah upa jujur sude dokun babai. Itu kun bapakku songonon. Jadi ima dasarhu lawo gabi parmahan di jolma. Alah nungasai tugas su gabi parmahan. Artinya kamu harus bisa membawa sukacita. Kamu harus melayani. Karena begitu ribuan jutaan persoalan di dunia ini. Bawalah orang untuk bersukacita di dalam Tuhan. Begitu banyak kesedihan di dunia ini. Engkaulah membawa sukacita. Tengah-tengah keluarga. Mantu dia PH disuruh, bawalah sukacita supaya orang suka untuk datang kepada Tuhan. Jadi unang aneh hamu manginang molo pajupang do tau ikon mekel do hamu. Alang molo di bata mamilik jalaman jauh hita amanginang di sido hatari daun ni haomion ni bata. Di situ nampak kekudusan Tuhan mangulama tondina dungi mercaur ma itu tondita gabi terbuka ma pemikiran si Jeremia gabi terbuka pemikirata di situ mangula haomion ni debata kekudusan Allah terjadi di dalam pemanggilan setiap hambanya. Kekuasaan Tuhan hawason ni debata tari damai di panjoni sada-sada jolma. Dan hanya Tuhan punya inisiatif memanggil kita menjadi pembawa kasih. Dan kita sanggup untuk mengasihi sesama kita. Molo husukun sonari akka parhaladokku na burjuin sude, akka inakku situa, amang situa sude. Pasti berbeda-beda latar belakang dan sejarah mereka ketika menjadi hamba Tuhan di gereja kita. Berbeda-beda semuanya. Molo jala molo husuru hamua manginang mangalehon sada cerita taringo songon dia do debata berkarya di bagasan rohamuna gabi olo hamu melayani di gereja, melayani di masyarakat dan sebagainya. Latar belakang kita dipanggil Tuhan sangat berbeda-beda sekali dan itu semua adalah inisiatif Allah. Dangadong inisiatif senita jolma. Inisiatif sen jolma buasa mora, buasa segabe, buasa asa sangap hita. Itu dari dulu jolma. Tetapi Tuhan punya inisiatif khusus dan tertentu bagi kita semuanya. Tarjauh hita tujuan naah asa gabe pasu-pasu hita manginang. Harus kita menjadi berkat. Orang yang dipanggil menjadi hamba Tuhan harus bisa menjadi berkat. Taingoti tugas ta. Anak-anak kami dipanggil Tuhan untuk melayani, harus bisa menjadi berkat. Harus bisa menjadi berkat. Harus bisa menjadi sekawan Tuhan di dalam dunia dalam pelayanan. Kawan sekerja Tuhan di dalam pelayanan. Jadi unang tadok dak kuboto, dangad dak kuboto ulaunon. Pasti bisa. Martangiak kita tapangidot tu Tuhani, ajari ya Tuhan, togu-togu ya Tuhan. Ukap rohakku Tuhan. Asa huboto songon dia mangulahonon.
Jadi setiap hamba Tuhan tidak ada lagi pemikirannya untuk membuat persoalan dan konflik. Tetapi hamba Tuhan harus berpikir secara jernih bagaimana menjadi kawan sekerja Tuhan di dalam kehidupannya, memberitakan kabar sukacita dalam pelayanan untuk mengasihi semua orang, bukan membuat orang jadi stres. Molo disihi ta ikon sude hala marlas ni roha. Ale molo rohi tatu si gabe songoni mahala sude gabe susah. Harus kita bertanyakan diri kita. Kita mau jadi berkat atau mau jadi penimbul masalah? Idokun gabe pasu-pasu. Dan gabe mamusa-musa. Gabe pasu-pasu kita. Kawan sekerja Tuhan di dunia ini. Itu tugas kita. Bahkan lebih spesifik, Tuhan menitipkan pekerjaan kepada Yeremia. Tugasmu adalah engkau kupanggil dan kupilih untuk melawan, menentang, dan tidak kompromi dengan segala kejahatan. Ima tugas nis Yeremia. Borat doi. Ale gabineang. Ala boha. Ala dilehon di bata tu ibana ton di porbadia. Jama pamanganna. Dala diu lehon tohonan. Gabi panurirang di bana. Yeremia menerima dengan sukacita. Tarida mamolo tabering. Surat nis Yeremia, dia sukses pelayanannya karena Tuhan memberikan motivasi, memberikan spirit, memberikan semangat bagi dia. Dang mabiar beibana, dang tahutan beibana, menghadapi bangsa barbar beibana. Olo. Kenapa? Karena dia memaui panggilan itu, mengiyakan, mengoloi. Yang tidak layak menjadi layak. Yang tidak tahu apa-apa menjadi tahu dan serba tahu. Jadi marhite jami tahu na manginang. Taoloi mah. Mari kita resapi. Tuhan, molo dilos ho au sonari mangolu diha sianganon dia peon ho tuau hapistaran di loko tuau gogo di loko tuau sude na adong gabe sikop parngolu aku berarti kon marlapatan dong ngolu kon Tuhan. Aku ini harus hidup dan menjadi orang yang bermanfaat bagi semua orang supaya hidupku punya arti. Dan ketika sudah itu berakhir marujung masude baru tapasah madirita daging tatondikta tuadopan nih di bata. Jadi ketika Tuhan memerintahkan sesuatu kepada kita dan memilih kita, ditakup kita, tiop matangani Tuhan ni ulahon ma ulaoni asa martua ho leleko mangolu jala sudia kapinoparmu dipasu-pasu Tuhan. Amin. Martangiang mahita. Ale di bata nami mau lihat tema Tuhan hata nabadia nahu jalo hami di bagasan minggu nami sadarion. Godangdo aka parsiajaran lau mangalehon tuhami ajar do poda tona nama ciarga Tuhan. Asa boy hami sebagai naposom boy gabe ula-ulam lau patupahon pelayanan di tonga-tonga ni uriam nang manang di dia hami mangula Tuhan. Nang songoni dia penho aka ulaon di joho aka ruas mu melayani jala di jalo nasida mai Tuhan gabi pasu-pasu di nasida asa gabi ruas na misioner na toktong mangoloi hatami jala melayani dohot di bagasan ias ni rohana sida ala sudena hupatu pahami Tuhan lau pasangapon guarmu nabadiai. Tuhan surat ton ma hata nabadion dipusuni hati-hati nami asa marsaringari Tuhan asa hehe hami jala asa uboto hami tugas do tanggung jawab nami sebagai halak na porsea di hadapanmu asa gabe pasu-pasu hami Tuhan woloi hami mai Tuhan hupeo hami mai Tuhan dangbe mabiar hami jala ikon hu ulah hami ombar tulomo ni roha jala di bagasan sadarion Tuhan neng martangiang mahami pasahaton sudi pangidon elek-elek do somba nami di hadapanmu Tuhan tangihon ma pangidon nami di bagasan tikion ima Tuhan
Godang doragam ni pergumulan di tonga-tonga ni huriam maka bebe Keramat Jati. Saya dong doragam ni persoalan di tonga-tonga ni persaripion ni anak mudok borum. Sundat ma nasida Tuhan menjalo pasu-pasu parbogasani. Ala ragam ni persoalan hurang kedewasaan di nasida. Jala marujung di bagasan pembatalan ma pamasu-masuni Tuhan asiroham tugu-tugu anak dohot boru ni huriam. Jala ramoti akan atau rasna asa toktong marsiajar nasida disudea ke realita manang pargulon nasida asa tujulanarion Tuhan dapot nasida ajaran nama cerga di bagasan roha nasida. Dombai nu pasat hami Golfredi Monardo dohot Feni Maria Christine boru pasaribu asa toktong nasi dalam dewasa diaka tanggung jawab diaka hata nang pampahinan nasida. Nang songoni ale Tuhan martangiang dopi hami tu ulaon ni huriam ima di minggu tanggal 10 Februari direncanahon huriam launching orientasi pelayanan tahun kesehatian. Tuhan jolwani saluhut na uloni asa sudi boy hula hamid hombar tu asin ni roham. Suangsoni ma Tuhan di ruasmu na pindah ima keluarga nyonya Marulak Manik Marsita Borusito Morang pindah manasida tu HKBP Pakam Raya Selatan Resort Pematang Cengkring dongani nasida patau nasida gabe ruas naburju manang tu dia penasida borhat maninggal hon hami sai ramotima daging doton di nasida soangsoni mose las rohanami tambah bilangan ni ruasmu Tuhan masuk tu huriamon ima keluarga Ivander Doli Parulian Simamora dohot inang Tri Karunia Borus Sibuya gabe masuk wik rambutan 2 pasu-pasu ma ruas na imbaruan Tuhan asa gabe ruas na burju marsaur dot hami dia ka ulaon parsauran ni ulaon minggu pertangyangan do saluhut na Tuhan lasma rohanami disi suangsong ni maalay Tuhan adong do ruasmu ima inang nami nyonya hasibuan boru si menjuntak sian wik BS Taman Harapan gok umur nasida 70 tahun Tuhan tambai malas ni rohani inang nami tambai mag umur na gajang tu ibana asa toktong nang pedi hatuan ibana gabe silempoda matu akka pinoparna dalam marmulia maguarmu Tuhan di parnguluana si ganupari tambah semangat tambah kesehatan jala toktong ibana pasahaton dirina tuho nang songoni ma Tuhan adong ruasmu Tuhan na maruju ngolo ima inang nami Seliana boru pandiangan nunga maruju ngolo na Tuhan di hari Kamis tanggal 27 Januari nasalpo Tuhan Yesus apuli masudia kapoparanna asa toktong boy hehe semangat nasida marhite tondimi dilekua pula na sumurung tu keluargai asa toktong marsi hohot di bagasan guarmu soangsong nima ale Tuhan nami pasat hami matu tanganmu akka dongan nami akka ruasmu na holongi hami Tuhan sampai sadarion di bagasan parsahiton dalam berjuang dalam pemulihan di bagas nasida nang songoni di rumah sakit ape horma pasu-pasu mi Tuhan asa boy atop malum marpungudot keluarga marsonangan toni nasida lau pasengapon guarmu ima neng upa jojor hami guar nasida Tuhan si tua STR Siregar Juliana Boru Sitohang Marpaung si tua B Sidauruk Nyonya Munte Boru Raja Guguk Sopar Panjaitan Nyonya Hutagalung Boru Simanungkalit Nyonya Simanjuntak Rosita Boru Sian Nyonya Turnip Boru Sialoho B Sibarani
Nyonya Aritonang lince boru si Morangkir. Nyonya Panjaitan boru si Banjuntak. Nyonya Manurung boru si Litonga. Nyonya Sian boru Tampu Bolun. Nyonya Marpaung boru Purba. Nyonya Sirait boru si Torus. De si Mangusong. Nyonya Hutagalung boru si Bolon. Nyonya Purba boru si Laban. Nyonya Panggabean boru Hutagalung. Anton Sihan, Sabar Siregar, Nyonya SBP Siregar boru Sihan, Nyonya Situa H Sitorus boru Dolok Saribu, Andri William Silaban, Nyonya Pangaribuan boru Samosir, Situa F Aritonang, Marbun, RS Pardede, Nyonya Situa SMT Simatupang boru Nenggolan, Nyonya Gultom boru Tambunan, Halundang boru Siregar, Nyonya Gultom boru Tambunan, Nyonya DRP Napitupulu, BMP Marpaung, Nyonya Purba boru Manik, Nyonya M Tambunan boru Simanjuntak, Nyonya Situasian boru Manalu, Eva boru Sitinjak, Nyonya Apriani boru Simanjuntak, Nyonya Situa BM Siregar boru Simanjuntak, Marisi boru Panjaitan, Nyonya Situa Simamora boru Aritonang, Nyonya Panjaitan boru si Barani, Maria Valentina boru si Rongoringo, Situa EM Butar-Butar, Grace Seli boru si Torus, Lumonga Hasibuan, Festi boru si Aturi. Nang songoni Tuhan ruasmu, sonari nasida Tuhan dirawat di rumah sakit. Tuhan ramoti pasu-pasu nasida Tuhan maritondimi asa atau malum jala mulak ku bagas nasida di bagasan hai pason. Nyonya si Torus boru Marpaung, Nyonya si Hombing boru Pakpahan, Nyonya Kas Sirait boru si Manjuntak, Nyonya T Sinaga Situa P boru si Hotang, Nyonya Andre William boru Ambarita, Nyonya MS si Pahutar, M boru Hutagalung. Ima Tuhan elek-elek somba nami Tuhan depanmu, asi maroham tunasida Tuhan pamalum ma dala porsia dohami molo mangula tondimi Tuhan saya na malum do sudi akka keluarga do akka dongan na holing hami sonari pe Tuhan mangido hami sesa jala salpuhon ma ragam ni akka dosa nami asa tamahami manjalo pasu-pasu naing hujalo hami di bagasan parnglon nami si ganupari mauliate ma Tuhan di bagasan Yesus Kristus martangia kami Tuho amin. Tapuji ma Tuhata laus tapapungu ma peliata. Atama diriku ale Tuhan, apa taroni dauli Tuhan, suruh matoni saor turohaki Holong utudonaki.
diriku ale Tuhan Bapa taron hina ulibi Tuhan suruh maton dimi saor turo hati lapatan dahon dirimu dongaki. Tapa saat ma peliata tua dopat ni debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haruruani saluhu silun lehun na dengkan do nasa ulibasa na maliutus. Hupasat hami masian elum ni Tuhan pelenami tuho sai jalu mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu menjala ramoti asau parase kami pelenon patimbul hona rajor mitongo-tongo ni uriam do di portibion. Buhai marohanami mariti hite tondim asalam hutan dahami godang ni silun mi tuhami. Asalam girgir hami mandok muliati tuho mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, saya pinarbadia magawarmu, saya ro maharajonmu, sesat malomo ni roham di Banua Tongson di Banua Gijang, lehon matu hami sadari nahunuan siapari, sesama dosa nami song penesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unak kami to gihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Selamat hari Minggu, Horas. Sai pertama diriku ale Tuhan Bapa taruh hina ulibi Tuhan suruh maton dimi saor turo haki lau papa tarholong mutu dongaki sai patau diriku ale Tuhan
Turu matonimi saor tu rohaki